Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yuav los piav txog ib zaj neej neeg pub rau peb mloog. Zaj sab sij huam no nyob rau teb chaws Los Tsuas. Muaj ib khub nkawm hluas nkauj hluas nraug nkawd sib hlub heev. Kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog ua ke na. Sawv daws kav tsij tuaj mloog kom coob coob, kom like, kom tiv tam pub. Txoj neej neeg sab sij huam neeg no nws yeej muaj tiag kuv thiaj li hais. Noj qab nyob zoo, tus hluas nraug hu li hais tias Xyooj Pov, tus hluas nkauj hu hais tias Paj Iab. Yog li ntawd nkawd ua ib nkawm khub hluas nkauj hluas nraug zoo zoo heev kawg nkaus na. Tus hluas nraug nws tseem tuaj mus ua lag luam nyob rau pem lub zos Paj Tawg yom. Tus hluas nraug nyob nram tiaj tsov tuaj ua lag ua luam rau pem lub zos Paj Tawg. Ces tseem hais tus hluas nraug tseem uas nim no tuaj ua lag luam nyob rau hauv tus phauj lawv lub tsev, ces tus hluas nraug tseem hais tias, Phauj, nyob hauv nej lub zos no puas muaj hluas nkauj thiab no? Ces tus phauj lawv tseem hais tias, Me tub, muaj kawg, mas coj koj mus saib peb dab laug lawv ib tug ntxhais pem zoo nkauj kawg, coj koj mus saib seb koj puas nyiam. Coj mus saib tus hluas nkauj zoo nkauj no ces nws nyiam nyiam ntag no. Nws nyiam nyiam ces nws tham qhov tsev ntag, nws tham qhov tsev ces nws tias, Paj Iab, ua li koj ho puas kam nyiam kuv thiab? Ces Paj Iab tias, Koj lub npe hu cas thiab nyob qhov twg tuaj? Ces nws tseem hais tias, Kuv lub npe hu Xyooj Pov, kuv yog xeem Hmoob Thoj nyob puag nram lub zos Tiaj Tsov tuaj, yog li ntawd koj ho yog Hmoob xeem dab tsi? Kuv lub npe hu Paj Iab, kuv yog nkauj Hmoob xeem Lis. Es yog li ntawd koj ho puas tau muaj poj niam no? Ces nws tias, Kuv tsis tau muaj poj niam na, kuv yog hluas nraug, kuv tuaj lag luam xwb, tab sis kuv pom koj paub koj, kuv nyiam nyiam koj, kuv tuaj tham xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd tham hmo ntawd tag, pais tag kis tus hluas nraug tsis tau pais, rov qab tuaj tham ib hmos ntxiv. Ces tus hluas nraug tseem hais tias, Paj Iab, nyob teb chaws no kho kho siab kho kho luaj, koj puas kam mus yuav kuv nyob nram nroog? Ces Paj Iab tias, Xyooj Pov, kuv yeej kam kawg os, tab sis mas qhov kuv ntshai lawm tsam koj muaj poj niam los yog muaj hluas nkauj zoo koj tsis yuav xwb no na. Ces Xyooj Pov hais tias, Kuv tsis muaj, kuv yuav koj kawg, tab sis mas koj nyob kuv mus tsev lawm, yog tias kuv mus tsev lawm no ces tag kis koj ntim ib pob su ua rau kuv na no. Ces Paj Iab tias, Ua li os Xyooj Pov, tag kis kuv mam li ntim ib pob su rau koj, tab sis yog mus lawm no ces mus koj ho tuaj thiab koj yuav tsum tuaj yuav kuv na. Ces Xyooj Pov tias, Ua li ntawd ces qhib koj lub qhov rooj kuv los nrog koj nyob nrog koj tham, es kuv mus tsev lawm kuv thiaj li nco koj, kuv tsis tau luag nyob nraum zoov. Ces Paj Iab tseem hais tias, Nyaj tsis ntshai thiab os no na. Ces Paj Iab qhib qhov rooj rau Xyooj Pov nrog Paj Iab nyob hauv tsev pw saum lub txaj, nkawd sib tham ntawm taw txaj. Xyooj Pov rub zog Paj Iab coj los puag kiag rau xub ntiag hais tias, Paj Iab, sim neej no kuv yeej yuav koj xwb, es koj ua lub siab loj loj nyob tos kuv nawb mog, kuv mus tsev kuv tuaj, kuv tuaj tos koj. Ces Paj Iab tias, Ua li os, ua li Xyooj Pov, ces wb sib hlub ua luaj no lawm ces yog koj mus tsev lawm koj ho mus ho tuaj. Ces tag kis kaj ntug kiag ntag, ces Paj Iab ntim tau ib pob su, tua ib tug qaib mus ntim Xyooj Pov su ces xa Xyooj Pov mus txog pem tim roob ntsia ntsoov nram nroog. Ces Xyooj Pov mus tsev lawm. Paj Iab rov qab los mus tsev ces Paj Iab tsis qab siab mus ua noj ua haus, ces tej nyab tej nus mus ua noj ua haus, ces Paj Iab los ua si khuj khuav khuj khuav xwb lauj. Paj Iab tsis xav ua noj lauj. Ces Xyooj Pov mus tau ob peb hnub ces Xyooj Pov rov qab tuaj ntag, rov qab tuaj txog ces Xyooj Pov rov qab tuaj tham ntawm lub qhov tsev. Ces Paj Iab nco nco Xyooj Pov ces Paj Iab nyob Paj Iab seev seev ces hluas nraug dab pheej tuaj soj soj ces Xyooj Pov tuaj tham kiag nraum zoov ua cas thuam ntawm Xyooj Pov pob tw ua cas ib sab tes khawm nkaus Xyooj Pov xub pwg. Xyooj Pov tig loo los ntsia ua cas zoo nkaus tus neeg thiab ho tsis yog thiab, Xyooj Pov tib luj tshib nws pov rhees nram laj kab ntag. Xyooj Pov sab sij neem tus dab tsi es yuav mus txawv tag npaum no li. Paj Iab, koj tsis qhib qhov rooj ces kuv tsis tau luag li os. Ces Paj Iab qhib qhov rooj, Xyooj Pov los nrog Paj Iab pw ntag. Xyooj Pov nrog Paj Iab pw ib hmos kaj ntug ces tag kis ces Xyooj Pov rov qab mus lawm. Ces Xyooj Pov yuav tuaj coj Paj Iab hmo hnub ntawd thiab hmo ntawd ntag. Ces pw ib hmos tag kis pais ces, Xyooj Pov tus niam phauj los hais tias, Xyooj Pov na, koj tus hluas nkauj ntawd raug dab lawm. Zej zog cav cav hais tias dab tuaj tham tham mas tsaus ntuj mas los sawv tej tug niag dawb paug ntawm nws qhov tsev mas tsis pub tham tsis pub yuav lawm no. Ces Xyooj Pov hais tias, Ub, niam phauj, txawm li cas los kuv yeej yuav, kuv twb tuaj tuaj no lawm, ces kuv yeej yuav na. Ces niam phauj lawv hais tias, Nyob ntawm koj xwb, koj yuav los yuav, tsis yuav los kav liam, tsis xav pub koj yuav no ces, Xyooj Pov xav ces Xyooj Pov me siab ces Xyooj Pov tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Lauj lauj, ces Xyooj Pov tsis xav tuaj tham Paj Iab lauj. Ces Xyooj Pov nrog Paj Iab pw ces Paj Iab muaj Xyooj Pov li me nyuam ces ib hnub loj zus ib hnub loj zus plab loj zuj zus tuaj lauj. Ces mas no ces Xyooj Pov tsis xav yuav Paj Iab ces Xyooj Pov mus yuav tus tshiab lawm ces Paj Iab nyob ces Paj Iab plab loj zuj zus ces Paj Iab niam los hais tias seb Paj Iab ua cas ces Paj Iab tias tsis tau ua cas, tsuas yog Xyooj Pov tuaj es qhib phab ntsa nrog Paj Iab pw no ces, Paj Iab niam lawv tseem nyuam qhuav yuav mus hais Xyooj Pov xwb ces lawv cem cem Paj Iab tias niag sob txhiaj lauj. Ces Paj Iab ntshai ces Paj Iab chim ces Paj Iab mus dai hlua tuag, Paj Iab mus dai tuag ntag. Ua cas Paj Iab mus dai tuag tim roob, cua tuaj ya ua lawv li lawv li. Nim no muaj ib co niag tub Hmoob mus txiav taws pais pom Paj Iab mas ntuj, ib tug niag plhe laws mas kua lwj nrau zig mas ua yuav ntshai ntshai ntshai. Ces txij ntawd los ces Paj Iab nim no ib plab me nyuam ces Paj Iab tab los tom Xyooj Pov los ces tab hais rau Xyooj Pov tias, Xyooj Pov, kuv twb muaj koj tus me ab, plab twb loj tag npaum no, twb yuav txog qhov kuv los so lawm, cas koj tsis tuaj coj kuv li? Ces Xyooj Pov tias, Xyooj Pov npau suav xwb, Paj Iab, koj txhob tuaj lawm, kuv muaj poj niam, kuv tsis yuav koj, koj tuag. Ces Paj Iab tias, Xyooj Pov, tsis tau, kuv twb muaj koj tus me ab lawm, kuv yuav koj na. Ces Xyooj Pov tsim dheev los ces Xyooj Pov ntshai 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 ntshai. Ces txij hmo ntawd los ces Paj Iab ua dab los hem tag hmo tag hmo ces cov neeg mus tham hluas nkauj los ntsib txog tom tej kev ces tab ntsib Paj Iab ces ib plab niag me nyuam ho kua lwj nrog zig mas tab taug kev mas, cov neeg mas ntshai tsis ntshai mas, zaj sab sij huam neeg no mas txaus ntshai tshaj plaws li. Ces cov neeg mus tham hluas nkauj los ntsib ces sawv tej tug niag tib niag plab me nyuam hlab liab hlab ntsuab pawg lug dua nyob nres ntawm tej niag ntug kev. Ces hluas nraug ntshai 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 tsis tuaj tham lub zos ntawd, hluas nkauj ntawm lub zos ntawd kiag ces Hmoob ntshai ntshai Hmoob khiav tag rau pem lub zos ntawd. Ces Xyooj Pov los ua neej laus tag ntawd los Xyooj Pov lub neej mus tsis taus Paj Iab mas nco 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 mas Paj Iab ua rau hem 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 Xyooj Pov ces coom kuaj uas Paj Iab los muab Xyooj Pov cab kiag mus nrog Paj Iab ua neej nyob hauv nruab dab kiag lawm ces yaj sab sij huam neeg thiaj li los mus xaus rau qhov no lawm ces peb neeg yaj ceeb tam sim no thiaj hais tias kom ua nkauj ua nraug nyob txhob hau ntshav tes, txhob sib hlub hav heev, tsam ib pliag ib tug tuag ces ib tug yuav los tos. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej twg tau hnov thiab tau paub lawm, ua nej tsaug rau qhov nej nrog kuv mloog ua ke thiab yog li ntawd sawv daws nyob zoo.